ngasi lamta thangja nungtin pung amaga minute ama phawba lamta gi marini pali matung di mangani palani ngasi tang kunga mathoi thani lisingani ga kunga taruk ing thangja numida sigi oiba rasiful miyamda pawdam jari ahan boine lokhat saba mes rasigiful paw nungai batagani nasana nai sing tingbang bigani nasak naral sakhat pada natana miyamna phana sonagani khusau di thaganu leisa pakhang yoina nungsibana chale thoni polam lei angauba sangom bris rasigful mai thiba leiroi da wa tang bunumini parki loksing chawba thona phudok pangamjaba amadi sendong chawna tangadaba lei leisa pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam lei angangba mithun rasigful nasak naral thoina sakhat hanba ngamjagani nasana nagi mateng phangjagani miyamna yagani akala thaugi thabaktadi khu selo leisa pakhangi oina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba karkara sigful hakchang nungaiba watli loksing chawbi wa tadrabadi apangba mapan thokani miwa loba ngaingamdaba hoya phaba kanaroi leisa pakhangi oina masagita nasagita khanganu thoni polam leihigo thoiding amuba singara sigful miyamga mari phaba watli parki loksing sonbana khudaki oina naitong wa tukkanu marup lai gurugi wa lobana asingbani leisa pakhangi oina asa chawkhinu thoni polam leichini angangba kanyara sigful ningba thungani laibak phabata natana wakhal su thokani hakchang nungaigani mine ikai khumnabigani asaw bana phingbanadi manghangani leisa pakhangi oina laibak yamna phai thoni polam leisini angangba mathangda lokhat saba tulara sigiful ningma mapa sagani palamba thabak pangbagi nungai jaba pokani yenaramba hantarkani nasak naral sakhutkani wanga haitrabadi chokani leisa pakhangi oina aningba phongdokkinu thoni polam lei asangba higo brisika sigful miyamga loina bangamdrabasu imung manunggi wadi tabana khwaidagi phagataba numini leijaba loksing arembani ngakkanbana misang hanthagani leisa pakhangi oina nungsi maridi phagatkani thoni polam leisini angangba